trésor du caméléon. Zigbogbi-Fwegbe, un vieux caméléon fort avancé en âge, était très riche. Son grenier débordait de nourriture. Mais à qui allait-il léguer tous ses biens tandis que le temps lui rappelait chaque jour qu'il allait bientôt partir, pour ainsi dire mourir? Un matin tiède de saison sèche, promenant son regard triste sur le village poussiéreux des bêtes, une idée lui vint soudain. « Moi, le vieux caméléon, je déclare que je céderai mes biens et toutes mes richesses à quiconque parviendra à me battre au jeu de cache-cache. Celui qui se cachera assez longtemps sans que je ne parvienne à le trouver sera, je l'assure, mon héritier. » Le zèbre, qui avait fière allure avec ses rayures, se proposa le premier de le défier. Zigbogbi-Fwegbe, le caméléon, se mit à compter jusqu'à 100. Le zèbre, dans les hautes herbes grisées de la savane, se fit une cachette et on le confondit au reste. Malheureusement pour lui, les rayures trop blanches de son pelage trahirent malgré lui sa présence derrière les herbes encore vertes. Honteux, il dut abandonner. Zwingi, Zwingi, le petit serpent, se cacha à son tour. Mais le caméléon mit encore moins de temps à le retrouver enroulé au ras du sol dans les herbes. Et ce fut la même chose pour tous les autres prétendants. Aucun ne put se cacher assez longtemps. Tsongi, la mouche tétée, se proposa la dernière à relever le défi. Tous se moquèrent d'elle, et Zigbogbi-Fwegbe, le caméléon, n'eut que peu de considération pour cette candidate. « Une mouche, tiens donc, et en plus, louche !» soupira-t-il. « Mais bon, c'est le jeu, allons-y !» En deux zigzags, la mouche tournoya au-dessus du caméléon qui comptait déjà les yeux fermés, puis fit mine de partir au loin, dessina ensuite un 8 dans les airs, avant de venir se poser sur la crête de son dos, sans qu'il ne s'en rendît compte. « Caché ou pas, j'arrive !» cria le caméléon qui se mit immédiatement à la recherche de la mouche, pourtant bien cachée derrière sur son dos. Il chercha partout, le long de la rivière jusqu'au grand fleuve. Pas de Tsongi, pas de mouche, pas de thé, ni de tété, rien de louche. Tsongi, la mouche tété, est restée cachée. Fatigué, épuisé, puis lassé de chercher, Zigbogbi-Fwegbe s'avoua vaincu. « Tsongi, tu as gagné, tu es mon héritière, tu peux sortir maintenant de ta cachette !» La mouche volta au-dessus de sa tête avant de se poser en face de lui, juste devant la porte de son grenier bien rempli. Au moment de donner à la mouche son trésor, le caméléon découvrit en ouvrant la porte que les vers avaient tout rangé. Tant pis pour la mouche, un trésor était un trésor, surtout puant et pourri. Le vieux caméléon, quant à lui, se promit, pour les jours qui lui restaient à vivre, de ne plus s'amasser des trésors inutiles que le temps finit par détruire. L'argent et la nourriture n'ont jamais pleuré quelqu'un.